Ini kamar kemarin saya beli di Besi Scrap 3 unit seharga 100.000 3 unit. Kerusakannya beda-beda ini. Jadi kita akan jadikan satu ya, seperempat nanti kita ambil dari yang lain, pindah. Merek Donceng. Nah ini kemarin lengket, ini udah dibuka. Ini merek Under, udah nggak lengkap juga. Ini merek apa ini, Redbox ya. Kita cek satu-satu dulu yang mana yang hidup, karena ini kerusakannya beda-beda.
sepertinya armaturnya udah hangus ini, jalur hangus. Bearing macet, mungkin udah direndam. Nah, ini setelah pengecekan ini udah nggak layak pakai ini, spoolnya sama armaturnya udah hangus. Setelah saya cek antara tiga ini, yang masih hidup normal yang ini. Nah, berarti ini kita ambil yang punya donceng ini tadi nih. Ini kita pindahin kemari. Terus pistonnya kita gunakan yang ini, punya under inilah. Nah, terus yang ini kepalanya nanti kita ambil ini, pindah ke sini. Ini kita bersihkan dulu ya.
Ini bagian mesin tak ada dibongkar. Kita ambil sepapan yang lain tadi dari antara dua ini. Nah, jadi cuma satu jadinya. Kita tes.